Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya News Arkan TV torfóttu añí así Muhammad Shakir Arkani. Aziya onorar muúntu ekkán zoruliya mesej loiyóre ar uggúa hédmazire húciyari adde nosiyót hísafe goríbolla aiccí. Añárar báiyainde boóut social mediat, WhatsApp group or mazé, Facebook or mazé beggúne fúinno de asé. Toi añí acá gorídde añár bóin íbar hotá fúniyóre honókiya fotibad nógoré de yían añáttu endilla lagiyóre, añáttuno ítare, añáttuno ekkána gorí úciyari hísafe goitté mone hoór. Tóile añárar zedún niki viewer ókkol asó aziya, age Allar cúkuriya, yar baade añár viewer ókkolor cúkuriya. Tóile viewer ókkole e ziníccán fúniyóre hattú hondilla montoibbo yíanor nisottú lekíba. Yar baade zaiyóre yar forer video mazé tóile ítare loiyóre zendilla niki fáisala asé, endilla fáisalat zaa foribó. Acá gorídde deri nogoríyóre agottú e report tán onora fottí ekzone fúni, añár bóin íba ki hoitó saádde. Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Añí ede kemp 12, zibá hédmazi, kemp 12r hédmazi Jaber asé. Kibá lakkade añí fura duniyar mazé bisar saidde, hédmazir babar nam ede Abul Hacim. Toi añí mani ki híbar ottasar sóijjo gorí nofaridde. Añáre raitiya góliyóre mani rep goré, zulum goré. E ottasar sóijjo gorí nofari añí siyasir mazé bisar dilam. Ar mani mazi hísafe siyasir mazé bisar nogoré, fulicor mazé bisar dilam. Fulice to mani bisar nogoré. Kiyólla hoilé mani te mazire yián nai. Toi añí ar sóijjo gorí nofari. Añáttu hoitó mani corom lage. Eggúa maiyafua manúic, e hoitó beci corom lage. Ar añí maiyafua manúic norom sis. Toi ebong maincé fúnibo bóliyo mani ki gorí matiyóre buzuggi nofari. Toi fura duniyare añí hédmazi Jaber bisargán goríbo bóliyóre añí fura duniyare añí hédmazi Jaber bisargán di. Añí ar fura duniyai añí hotagún mani fúniyóre añár bisargán goríbo bóli hoi añí acá gorí. Ar onora zodi añár hotagún fúniyóre zodi fura duniyai añár hotagún fúniyóre zodi bisargán goródde tákile añí beci beci añár dilgán ekka banaibo. Ar zodi onora bisargán zodi añár bisargán nogorídde tákile añáttu mani ki mora baade honó zu notáibo. Toi añí sóijjo gorí nofari, fura duniyare bisargán didde. Ehón maze Jaberor bisargán goríba bóli hoi acá gorí. Onora añár hotagún fúniyóre añár bisargán goríbolla onora fúniyóre goríba bóli acá gorí. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Walaikum assalam warahmatullahi wabarakatuhu. Ji, ji, cúkuriya bóin. Ebbe nomoris, honó duniyaye nogoríbo bisar, tor hátor bisar tor háte gorá faiyum, Allah zodi toufik dile. Yar baade zaiyóre añí hédmazi Jaber. Kemor mazé hédmazi óiyos, tui uggúa fodán montiri noós. Ar tui zendilla niki maiyafua íbare gorór, goijjós, endilla zodi añí zodi tor maaré gorí, tottú ken lagibó? Añí zodi tor beçire gorí, tottú ken lagibó? Añí zodi tor zórfare gorí, tottú ken lagibó? Añí zodi tor bóinore gorí, tottú ken lagibó? Ar íbattúno endilla bái asé, baf asé, maa asé, attiyo sozon asé. Tóile hédmazi Jaber, tui úciyar, yián toré úciyari diddi, báico. Kemor mazé 12 racthoror hórat háiyóre, tui uggúa mazigiri óiyore, mazi óiyore, 10 zonor, 10 góror, 100 góror baf óiyore, murubbi óiyore, murubbiye zodi muroddo ódde zodi óile, tui ki murubbi naki muroddo óiya? Tui ki hédmazi naki cenmazi? Óine? Toré añí yián úciyari didde, óile, ya fura duniyaye fúinne to, fura duniyaye fúne fán. Fura koumottú maf saibi, yar baade maiyafua íbattú maf saibi, yar baade tui óile gom óibi, noóile tor, tui zendilla gorór, toré ódode endilla, ek same to same, toré endilla gorí ottasar toré gorá zaibó. Añí hoóidde, yiántun háliya sára din bór video yián gúredde, añí elo nógorí. Aññí maiyafuaindór honókkan bidiyo uçíle aññí eló nogorí. Uggúa gurúfot zodi 800, 10, 12 dore zodi bidiyo ekkán uçíle, yiánoré aññí hoóidde ki óiye dé sai. Yárbaade Facebookot dekkí eló nogorí. Ehón zaiyóre saidde ziníccánor hálot endilla. Toi tui hén mazi zabar, tottú maa nái, tottú bóin nái, tottú beçi nái. Tui areggúa maiyafuaré rep, zená goródde, kiyór bol loiyóre tui? Ar tor bisar Bangladecór hókumote nogorédde ri. Ei, ehón Bangladecór muhájer kemor mazé zeçíyar óuk, ek maar ek feçor bái boin, ek maar ek feçor fuaindór nan óiye de yían dehón né? Eé? Tui hoçé zaibi? Tottú zaibar rasta asé né? Tottú zaibar rasta nái. Tui zodi e thaimot dós goi, tor beçi fuaindóre gorá foribó. Tor beçi fuaindóre. Tor yiánor bisar dáile goi. Toré de dáike ferot din dhíla surot gorí dibó. Kiyá? Yián zenakur decór, zenakur focacon de tolla. Bangladec hoóde yián zenakur decór, zenakur focacon de tolla. Ar noóile musolman kantri óiyore zenar bisar ká nogoré? Kiyólla nogoré de? Zenar bisar kiyólla nogoré de? E, héd mazi zaber. Héd mazi zaber. Toré aññí zendilla gorí hoóir, añár muké zendilla gorí hoóir, endilla añár hát loré, añár gal zendilla loré, endilla hát loré. Tui añár nozorot foijjós de no, tui basi nofaribí. Zettór héd mazi óibi ó, zettór cent mazi óibi ó, tui basi nofaribí. Toré yián aññí ucíyari didde, keliyar bafe. Hotá buzí faijjó né? Ein zenakuror zodi doulat óile, zenakuror zodi fuain óile, tor bafe tor maaré yó ein goríyore tui óiyodde. Tor maye mogor loiyore endilla zena gorí tui óiyodde. Hotá buzí faijjó né? Etolla tottú zenar kiyal de. Manúic uggúa dhoóñr óile, dhoóñr zodi nam uçíle, íbattún ar hodún pablik asé de ínoré eén bafe cánti diya foribó, zeén niki manúic beggúnottún ítare muhábbot lage de ín gorí. Yá tui dhoóñr óiyos buli, tor hotá roser buli, tui ene tor sogót bazé di íbare zena goríbi, tor sogót bazé di íbar górot gólibi, tui kanun yían hoçé faiyós de? Toré kanun hone diyé de? Eé? Tor bafe cíkaiyé de né toré zena? Sóiyi tor bafe cíkaiyé de. Sóiyi tor maye cíkaiyé de. Etolla tui zenar bazarot asós de. Tui musolmanor fua hoódde na, naki hindur fua? E zabeijja, toré yián ucíyari didde bidiyo yián, yiánor foror bidiyot, bidiyo yián céc, tui céc. Óile tui maf sai aibi, óile ziyán niki goijjós, yiánor hondilla gorí tui nale mo goríbi de, yián gorí aibi. Zodi gorí nuaiyós, tui damicor fuare, tui zenar fuare, tóile ki gorí fari de, tui saibi. Aññí toré no dhorai hoóidde, zabeijja. Aññí toré no, tottún aró uore uore zenakur asé de, ínoré dó no dhorai. Age Allah, baade Rosul, añár ustas ókkolor duaye. Tui ki buli tháijjós de? Íba tor maar nan no, tor zerfuar nan no, tor bóinor nan no. Íbattú zodi tor endilla zodi báite ailé, toré faní háibolla daraibó né? Ar toré ek sekendolla tíaito dibó né? Zorai no felaibó? Zorai felaibó. Cáyed óito fare, íbattú endilla gaa louwala bái, maar feçor bái nái de tolla. Tui basi faródde. Hotá buzí faijjós né? Toré yián ucíyari gorá zar, tui Allar waste zabeijja, toré yián mana gorí dir, kemor mazé zena bondo goró. Ar ze honó kiyá, kemor mazé said mazi, cent mazi, fet mazi, tuáñra ziín niki oboido gorór, iín bondo goró. Ar noóile tuáñra Índila noó, doñr tole óiba, doñr tole. Ruáinga koume, pablike tuáñráre guli nogoríbou. Tuáñráre doñr tole goríbou de. Ó Ruáinga maa bóinain, ei ibá, ei maiyafua ibá óito fare tuáñrár bóin, tuáñrár narir zat. Narir zate narir zator bisar goró. Endilla munafek ókkolore, endilla zenakur ókkolore tuáñra bisar goró. Duniyar moiddé honó duniyaye bisar nogoríbou. Tuáñrár bisar tuáñra goríba de. Tuáñra endilla ítare kuçi baade, zaboijjare kuçi baade. Átor gá át, théngor gá théng, hollar gá holla goijjó hoilé tuáñralla fáñci, tuáñralla fáñci óile dua, tuáñra cánti faiba. Tuáñrár uggúa bóinoré, tuáñrár uggúa narir zatoré, Mogé faileyó rep gorér, Bormaiyé faileyó rep gorér, e Ruáinga koumor nam diyoré zena koriyó rep gorér. Toóu tuáñrattú ki gorá foribó? Ar goríbar rasta nái, yián. Zar háte tattú bisar gorá foribó. Acá gorídde añár maa bóinain beggún essó lók óiyoré ek bóinor bodola ek bóine loiba. Ek báiyor bodola ek báiye loiba. Hotá buzí faijjó né? Ek báiyor bodola ek báiye loiba. Iín zendilla niki añár bodola añár báiye loibó, añár báiyor bodola aññí loiyúm, endilla goríyoré. Bangladecór muhájer kemot e nalayokoré, e zaboijjaré tuaiyóre, tuai baáir goríyoré, Bangladecór muhájer kemor fúañr mazé aníyoré tuáñra bisar yían gorí diba bóli aññí acá gorír. Honó duniyaittú bisar nosaiyó onorá. Honó Bangladecór hókumottú bisar nosaiyó. Ite meçi bútor góli roiyé dé né, meçi bútottú tuaiyóre tuló. Gaerot ola zodi, lou ola zodi, báiyain tákile, bóinain tákile. Onorá zodi yiánor mazé zodi e zaboijjar bisar zodi onorá fúni baade, zani baade zodi nogoródde zodi óile, Allaye tuáñrár honókkan maf nogoríbou. Kiyólla? Iín zani úni bóini báiye bisar diyé dé iín. Cúde duniyaré bisar diyé dé noó, foóila cúrur mazé Allaré bisar diyé. Yar baade zaiyóre nizor koumoré bisar diyé, yar baade zaiyóre duniyaré bisar diyé dé. Toi Allaye onoráre zodi hédayot dile, añár bóin ibár, añár maa ibár, añár hála ibár bisar onorá gorí diba bóli acá gorír. Añár nojuwan ókkolóre, añár báiyaindóre, kemor mazé zedún asó, edún beggúnoré. Onoráttun átot foót dóri maf sai, onorá e bisar yían cáttar bútore e bisar yían gorí diba bóli acá gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar bidiyóre saiyé de yíanolla beci beci cúkuriya. Ar muúntu noya noya bidiyo ókkol saité mone hoilé añárar cenelore subscribe, like, share.